Hello, hello, Richard. Hello, hello, Richard. Hello, hello, Richard. Hello, Richard. Hello, hello, punang ke call ne mobile ringtone hang kong em bi data nang tapi ta pusi nang hang kong ke hang le ke hang kai ke nang ke hang le ang thok ke so nang ngar pong tor pringan pin ke nang hukum le ke so hey. Hello, hello, punang ke call ne mobile ringtone hang kong em bi data nang tapi ta pusi nang hang kong ke hang le ke hang kai ke nang ke hang le ang thok ke so nang ngar pong tur pringan tin ke nang hukum le ke so hey. Chính khi nó ná cái mai joy ô 4G pen 5G à cái nàng lệ tàng đô sa mi à túm non mà lốm ngang chê plàng đẹp ri cha xì lô tê nàng tháp phi thà phụ nàng hàng đô hello hello phụ nàng kê call ne mobile là ringtone hang con em bi data nàng tháp phi thà phụ si nàng hàng con ke hang le ke hang kai ke nang ke hang le ang thok ke so na ar pom tur pringan pin ke nang hukum le ke so hey. Richard nang ne ke hang Richard nang tapi de to te mo ne nang ke kola hood waiting nang long le lo ma non ne nang ke pia preng ke jong se nang che tu ne te ya ho pen ne pan nang do ve ji ma nang hey. Hello, hello, punang ke call ne mobile ringtone hang kong em bi data nang tapi ta pusi nang hang kong ke hang le ke hang kai ke nang ke hang le ang thok ke so nang ngar pong tur pringan pin ke nang hukum le ke so hey. Dere nari na na, dere nari na na, dere nari na na, dere na na.